Mungkin ko video den partamo, sebelumnyo den nio perkenalan. Namo den Fajar Putra Rifa, biaso dipanggia Fajar. Tempat tanggal lahir, Batusangka, 14 Juni 1994. Den asli Minang, tantunyo Batusangka. Kini sadang kuliah di Bandung dan jurusan ilmu hukum. Mungkin kalau kesibukan den sehari-hari kini ko, den sadang kuliah, tantunyo di salah satu universitas negeri di Kota Bandung, dan jurusan den tu jurusan hukum. Kesibukan sehari den kini mungkin yo kuliah, jadi kini den lah semester akhir, sadang menyusun skripsi. Tolong doanyo dek sanak-sanak sadonyo, ciek lai. Baru video den lo minta doa, eh. Minta doa dilancarkan skripsi den dan menjadi sarjana. Yo, ciek lai awak di rantau urang, mambaok sarjana pulang kampuang. Mungkin ciek lai, kegiatan sehari selain kuliah, mungkin main futsal samo-samo kawan kosan dan kawan-kawan di Banduang lah, dan samo kawan-kawan parantau-parantau yang lainnyo. Dan ciek lai yo main koa, istilah adaik awak main koa tiok malam di Kota Bandung ko, dan baradu samo urang awak, yo kadang mampuk-ampuk, yo mampuk ketek-ketek lah. Budi elok, baso basi. Alasan den mambuek channel YouTube ko, yang partamo mungkin ingin mempromosian bahwasanyo urang-urang awak yang di rantau baa kehidupan awak sehari-hari dan berbagai macam lah. Pokoknyo intinyo baa urang Minang di rantau, dan ciek lai den nio mamajukan, meminangkan Indonesia. Baa keceknyo Uda Pras Teguh, meminangkan Indonesia supayo nyo terkenal lah. Ciek lai urang banyak, urang-urang yang lain tahu baa urang Minang tu rantau. Pokok inti itulah, panjang den ndak tahu baa keceknyo. Jadi jan lupo tonton selanjutnyo, tonton taruih channel YouTube den ko dan bakalan banyak video-video yang lainnyo. Mungkin sanak-sanak sadonyo mungkin bisa terhibur di video ko. Dan sampai kini, detik kini ko, den alun tahu baa rancak ka muko dari channel YouTube den ko, tapi den lah ado saketek banyak mempunyai konsep. Jadi itu bisa den kambangkan samo kawan-kawan yang lain di channel YouTube den ko, samo ado baduo kawan den. Jadi jan lupo di-subscribe channel YouTube den ko, di-share, di-like, dan samo di-komen. Terima kasih yang lah nonton.